hai lamsago khajana mare kiching sungrokno norok bahai tongbai khaklai norok kaham no tongna henai tini norok ni kiching ang sakbai thang kok borok khinitek entertainment YouTube channel ni owner ang YouTube video khaimani bisingo tabuk jora kabang madagui joy tongmani region tamo aborok norokno tini o kichisa video ni bisingti sanai ang lai thangnai 17 July o ani kaisa bohogo bemar phaika bok samani ke a salni simi tini suk jora ang doctor thango treatment khaijago ama haike mang doctor khorok ba rokni paikana engke kabangma sonography rok khaijaka engke ang joto sonography khaimani bisingo joto normal phayo paithago agartala o Amitabh Rai ni aro thangui ang doctor naijakha bobai naijagi bono CT scan khainani bagai suirika suirimani yaglo ang CT scan khai akani report mankha manui a jagao likely hernia hini sika inge ulo doctor ni bisingtui sajaka je chikoncha nini bohogo hernia engkha hini ano doctor Amitabh Rai saka inke ulo hongka kaino ang a hernia ruk tamo hnei YouTube rogo search khlaika inke mankha je omhai bohok ni jeta bubuksa phuliwi phayo inke ulo khai ang belai no wana kha monotui barika hamnai inke aro operation chala hamya hnei mankha bisirbag operation no khaya nango ngai chikon hingga ba without operation sarano hami thango aptirok makha bkha kuthuyingjak bkha mokjak hamnani bu muchungjak talsa talniya taltham ngai thangka ngai tini ang video sanamui tongo tabo ngai 10 tarik October ngai thangka inke tamkha tewaisang lai thangai salni saltam sakang ang agartalao thangkoa afruwa 6 tarik October ungkhana inke anga salo thangka aro tesa Dipankar Shankar Mitra bobainang hernia ni chikitsa khlaijagi tongmani inke boa salokai saka je ninimo hernia ya ninimo hernia ni kaisa lokhon haipon mo hernia ya hini saw bokhai adino bonus plus angai hernia hini sawya kone bithirok rohoroi bithirok jai tongmani tang bithirok joto paya kone yang September o bithichakha September 6 tarik ang Dipankar Shankar Mitra bainai jakha a Amitabh Rai ni aro Krishnanagar Agartala o aro CNG pam kaisa tongo bongamo Unity Hospital da tamhino hinke ang bithichakha hinke September laiya kanei tewaisang 6 tarik October khai tewaisa Dipankar Shankar Mitra baino naijakhua hinke apurke boso ani bohorok tangi naikha ano kuchukrikha hinke ani bohok kaisa yagradi ke phuli tongo do guys norok orok kisa point out khainarak di ani yagradi giwa hungkai mane kisa phuli wi tongo bahanangka abona no tractor o yogo tumplawo robono hingkai horogo muktri mayarok hunguta amani bagai hingkai ang agi khai samrok khaimano jemon tuirok phano khokmano kolok phano sepmano bairok chalok mano hingke tabo hingke ang buini sahara mane buini chuba chubai mangse samung choli matongo ama hai ang hamyao klai tongkha abona nongno message rina muchungo norok mankha hingka kai norok ani bagai suri sanja baidi Prabhu eba Ishwar eba kaiton thanio norok suri sanja baidi jenang hamnatui te kaisa kok gang tabuk medicine rihok asar a phulima hamani gaborong ni bagai rogo bo as hama hamani bagai bo rohoka tei
लाइफस्टाइल चेंज खायनानि माने आं आगि आसोक भिडिअ रok sanamoi horogo thuya rok tongo hingke tabo hingke sar sao dakin thudi dakin bwsadi tui kwbang nungdi abo hairok bo no saka tui kutungbai tukudi ama hairok hingke tui kutungbai ri misiwui nini a sama jaga siklai di ama hairok saka hingke bwskango te kaisa ni porikha tongkho hingke colonoscopy hinui to hino hingke abo ang marama khaino buti bungna saimaya ko tubo bwskango khaidi hinui borokano sajak hingke amono belai kheno ang tekto manjak belai kheno kosto manjak ang kok asukto saimaya aboni bagui no video rok ang khaimaliya ang saksori hamya suk joroti hingke ang asuk video rok rimanglak ta kaisa ani o YouTube channel tabuk demonetize wngui thangka mane monetization of wngui thangka reuse content ni bagui tangi wngkha butingi wngkha aboni video rok ulo phainai next jodi ang hamani yaglo kaitoni hamari bai ang hamoi bwsak hangka kai khaklai ang dakino hamana hinui tei norok bai haina haite oisa malai phiyuno jotno no hambai norok ani o message no khanamani bagui hambai।